Umaze gufata amafaranga yose yamurira mu ndangi ubura wo kunyishura. Wakyangana ko nzayaguheje. Wanze gusohoka kanza nkwereke. Simba fata! Fata. No. Yamayinga. Nyuma yuko umwarimu mbagwa hembwe abuza amafaranga yo kwishura inzu. Nukuri ko Imana ideni ry'umunyarwanda kaziriravuga. Umugore duteje imbwa navuga ati turumiwe. Ubu ngubu sahi tuvugana umuvuduko mbagwa afite nta modoka nimwe yari rawugira. Reka nkomeze mukurikirane namwe mungurikira. Nongeye kubasuhuza. Mbese abadukurikirana mwiriweho. Uyu mwanya rero turi ku kigo cy'amashuri twifuje kuganira na bamwe mu barezi ndetse n'ababayobora ngo tumanze tumenye mbese umushahara bafashe bawakiriye ute. Nyuma yo kwakira uwo mushahara se akazi kakogwa neza nk'uko bikwiye. Nuko rero turaganiriza n'abanyeshuri batubwira uko amasomo yabo bari kuyakira niba barimo bari kubikora nk'uko bisanzwe. Reka twinjiremo indani ntucikwe. Naramutse direct. Naramutse neza muri bande. Ndi umunyamakuru ukora inkuru zinyura kuri YouTube yifuje kuba naganira namwe. Ndumva nshobora kuba mfite nk'iminota mike cyane wambwira wihuse. Twihanganira turagerageza kwihutisha ibiganiro gusa muri iyi minsi duherutse kumva amakuru avuga ko ari umushahara wongejwe ku barimu. None ngawe nk'umuntu uhagarariye abarimu muri iki kigo urabivugaho iki? Ni ibintu byo kwishimirwa cyane. Turashimira leta y'ubumwe yadutekerejeho. Igeretseho nuko byaduteye n'umurava ukomeye cyane mu kazi kacu ka buri munsi. Usari biri kuvugwa ko bamwe mu barimo bari kumara guhembwa bakayajyana mu businzi ndetse no mu ndaya. Turabivugaho iki? Abo sinzi icyo nababwira gusa bamwe muri abo twatangiye kubasezerera bitewe n'imyitwarire bagaragaje. Ndumva iyo ngamba mwafasha ariyo. Sereka nkubaza ikibazo cya nyuma wowe urebye nk'umurezi uri kubona imitsindire y'abana izagera ku kigero kingana ute? Kuri ubu ngubu turi gukorera ku ntumbero yuko tugomba kuzatsindisha 98%. Ndumva mufite icyizere. Gusa hari amakuru nagiye gukomeza kumva avuga ko bamwe mu barimu basinzirira mu ishuri abandi bakaba bari ku macati abandi mu kabari. Urabivugaho iki? Nibyo nakomeje nkubwira abarimu nk'abo ngabo ntabo tugifite kuko hashyizweho ingamba. Hahiye koko. Delegiteri murakoze cyane ku makuru muduhaye. Murakoze. Cyakoze ndabona aba badelegiteri baryoshye umushahara wagize neza cyane. Nkuko nakomeje kugenda mbibashishikariza rero kanda subscribe aho hasi ukomeze udukurikirane. Reka tuganirize uyu munyeshuri mbonye nawe atubwire uburyo bari kubona amasomo. Mukomere munyeshuri amakuru yawe ni meza. Genda umunyamakuru ukorera inkuru kuri YouTube uje ko tuganira amazina yawe bakwita nde? Je nitwa Usana Sekeza. None Sekeza wiga mu wakangahe? Wiga mu mwaka wa 6. Ndagira ngo nkubaze ikibazo. Kuba barimo barabongeje umushahara niki byongeye ku masomo yanyu? Mbese barimo babigisha uko bikwiye? Ni gake mu gitondo babe bafite courage bagera nyuma ya saa 6 bagasinzira. None uyu mwana abashije kunkura amenyo. Gusa ngiye icyo nasaba ku kigo bongera ibiryo. Ugize ngo Ikibazo cyawe kirumvikana, Minisitiri w'Uburezi araza kureba aya makuru. Se urakoze cyane ku makuru duhaye. Komeza udukurikirane. Urabona ko amakuru yacu aryoshye. Noneho tugeze haratangaje. Tugiye gusura wa mwarimu wakubitiwe mu ndaya yabuze amafaranga yo kwishura. Mwarimu bita Mbagwe. Nduveho stay tuned. Mawuje biki? Ariko nukuri. Hoya kireka kutisha. Jewe rwose. Gabanya amagambo. Singero ngo Ikese. Amezi 5 utishura. Nyuma yuko umugabo Mbagwe afatiwe mu ndaya agakubitwa inkoni ngiza akabwana. Nyuma yo kubura amafaranga yo kwishura kibara amafaranga none dore bamusohoye no mu nzu. Stay tuned kugira ngo ukomeze umenye ibirabo. What? Jesus is Lord. Hey! Yari kumva ngubwira amafaranga nzaguhesha. Mwabandi umwe ni mudukise. Madam, egera hano. Negira hano ibiki. None se
muri urugo byagenze. Ngewe uyu mwarimu mbagwe amaze amezi 5 yose atanyishura. ko rwose njyene nakubwiye ko nzayaguhera rimwe. Cacakaho noneho n'ibiryaryaga bimufatiraga ahantu none yanze no kunyishura. Ngewe namvira mu gipangu. Njyewe mva ngubwiye sivyo? Njye namubwiye ko abarimu batwongeje. Mubwira ko amafaranga nzayamuha none afite urusaku. Nose urusaku ni ngoro yamwishura. Mubwirira kwa senyeri. Byabagwaye. Uhora ubwira kura yangu. Hari icyo nagukore none amafaranga amaze amezi 5. Ngewe mvira mu gipangu. Su. Mwarimu mbagwe ngahubwira abantu badukurikiye niba ibyo bakuvuga hatari ukuri. Siko kuri. Njye nagiye guhembwa bambembe igice. Yesu! Ayandi bamura ko bazayambesha ariko ejo nzayamuha. Njye namaze kukwirukana mvira mu gipangu. Ntabwo nzohoka ubwo ndajya he? Ibyo ntabwo bindeba. Sohoka mvira mu gipangu. Mw'abantu mwe birakomeye nyuma yuko mbagwa buze amafaranga yo kwishura indaya yabuze nayo kwishura inzu. Hahiye koko. Mw'abantu mwe ibi bintu ntabwo byoroshye komeza udukurikirane kugira ngo ibintu ukomeze bigende neza. Stay with us. Ugize ngo. Ako madamu ambabari ijyano. Ndavuze ngo nsokera mu gipangu umaze gufata amafaranga yose yamurira mu ndangi ubura wo kunyishura. Ndawakyangana ko nzayaguhesha. Wanze gusohoka kanza wereke. Yes raso. Ibintu birakomeye. Yes moso. Babu nama nakubwira wasohoka. Ntabwo nasohoka. Nukuri? Sinasohoka. No. Yamayinga. Nyuma yuko umwarimu mbagwa hembwe abuza amafaranga yo kwishura inzu. Nukuri ko Imana ideni ry'umunyarwanda kaziriravuga. Umugore aduteje imbwa navuga cyo turumiwe. Ubu ngubu sahi tuvugana umuvuduko mbagwa afite nta modoka nimwe yari rawugira. Reka nkomeze mukurikirane namwe mungurikira. Hahiye koko.